tangguh ini. Nasir versus Raja Muda. Ngeri permainan dua-duanya. Langsung di 100 km/jam. Versus Scania. Ya Raja Muda keluarkan tenaga. Tempel terus. Raksasa men, wih tempelannya dekat kali. Aha. 80 km/jam masih. Raja Muda berhenti. Nggak jadi. Janganlah berhenti bos, jalan terus. Nyambil sewa dia nih. RF 2542 100 km/jam. Oh tadi bukan mau berhenti tapi mau kasih jalan ke kita. Biar nggak terhalang kitanya ya kan. Jarak semakin rapat lagi. Raksasa tenaganya ini. Udah makin banyak tenaga-tenaga 2542 ya, Volvo, Scania udah makin banyak melintas di Aceh. Terap lagi masuk terus. AI juga.
lurus lagi itu siapa dia? Lupa pula mengaji jalan sama di belakang dia. Ada si Pati nih. Keluar terus Pati, keluar terus. Jamaica kah? Bukan. Columbus nih. Pas belakang kita udah Putra Belanda nih guys. Depan simpati Star Scania Gapas 10 CB. Kali cuy. Kita kasih jalan ya dulu ya. Ya kan? Nggak ada obatnya emang di anak ini. Kita nggak bisa. Ada obatnya emang. Tinggal kita. Aduh, men, ngeri kali emang. Tinggal terus kita. 120 km per jam. Kita kejar ya. Kalau nggak dapet ya. 1 detik aja ketinggalan inilah ya. 140 kita kejar ya. Sama Aerobus sekarang. Lama-lamanya speed di 110 aja udah langsung jos.